Newn ni edrych nawr sut i fynd ati i ddatrys problemau gan ddefnyddio rheolau onglau ar linellau paralel. Felly yn gyntaf newn ni jyst edrych dros y rheolau yn gyflym. Felly fan hyn mae gyda ni 4 reol sydd i'w wneud â onglau ar linellau paralel. Felly y reol cyntaf yw reol Z. Mae hwn pob tro'n meddwl bod yr onglau yn hafal. Os mae gyda ni reol F, mae hwn yn golygu bydd yr onglau hefyd yn hafal. Mae reol C wedyn, bydd yr onglau pob tro'n adio i roi cyfanswm o 180 gradd. Ac yna mae gyda ni reol X, lle bydd yr onglau yn hafal i'w gilydd. Newn ni jyst hefyd atgoffa'n hunain o cwpl o reolau eraill sydd i'w wneud ag onglau. Felly yn gyntaf, os mae gyda ni llinell syth, bydd yr onglau pob tro'n adio roi 180 gradd, a bydd hwn yr un peth gyda trionglau, lle bydd y cyfanswm yn hafal i 180 gradd. Mae onglau o amgylch pwynt yn mynd i adio i roi 360 gradd, a bydd 4 ochr gyda onglau yn adio i roi 360 gradd. Mae'n bwysig bod ni'n gwybod yr 8 reol yma wrth fynd ati i ddatrys problemau sydd i'w wneud â onglau ar linellau paralel. Felly newn ni edrych nawr ar yr enghraifft cyntaf. Felly fan hyn mae'n gofyn i ddarganfod gwerth yr onglau coll. Mae gyda ni 2 llinell paralel, fel ni'n gallu gweld fan hyn. Yna mae gyda ni 105 gradd fan hyn, a 45 gradd fan hyn. Yna mae gyda ni 4 ongl coll A, B, C a D. Felly na i ddechrau gyda A. Wel, os ydw i jyst yn highlightio fan hyn, dwi'n gallu gweld yn syth bod gyda ni X fan hyn. A be mae hwn yn golygu yw fod rhaid fod A yn hafal i 105. A'r reswm dros hwn, a rhoi mewn cronfachau, yw reol X. Os newn ni edrych nawr ar B. Tro yma dwi'n wedi highlightio fe ychydig yn wahanol. So os dwi'n highlightio fe fel hyn, ni'n gallu gweld bod B a 105 ar linell syth. Felly dwi'n gwybod bod rhaid bod B adio 105 yn rhoi 180 gradd. Felly B adio 105 yw 180. Felly B yw 180 tynnu 105, sy'n golygu mai B yw just 75 gradd. A na rhoi bracet fan hyn i ddweud llinell syth. Felly hyd yn hyn ni wedi defnyddio 2 reol gwahanol i ddarganfod yr onglau coll. Nesa nawr newn ni edrych ar ongl C. Wel, dwi angen defnyddio'r 45 gradd fan hyn. So os dwi'n highlightio fan hyn, ni'n gallu gweld bod C a 45 yn creu Z fan hyn. A beth mae hwn yn golygu yw, gan ddefnyddio reol Z, mae rhaid bod C yn hafal i 45 gradd. A ni wedi defnyddio reol Z fan hyn i ddangos bod hwn yn gywir. Yn ôl nawr, mae gyda ni D i ddarganfod. Os ydw i'n highlightio fan hyn o dan D, o dan 45 gradd ac yna llinell yn mynd i fyny. Mae'n anodd gweld y fan hyn, ond ni'n gallu gweld bod hwn yn mynd i creu rhyw fath o siâp F, ei fod yn mynd i fod ben ei weired. Ac felly beth mae hwn yn golygu, yw mae rhaid bod D hefyd yn hafal i 45 gradd. A fan hyn dwi wedi defnyddio reol F i ddarganfod e. Byddwn ni hefyd wedi gallu neud e gan ddangos bod C a D gyferbyn i'w gilydd. Gan fod C yn hafal i 45 gradd, mae'n rhaid bod D hefyd yn hafal i 45 gradd. Felly mae fwy nag un ffordd o fynd ati i ddarganfod onglau coll fan hyn. Newn ni edrych nawr ar enghraifft arall o wneud hwn. Newn ni edrych nawr ar wneud yr ail enghraifft fan hyn.
Os hoffech chi roi cynnig ar hwn mewn eich hunan, mae croeso chi stopio'r fideo nawr cyn i fi fynd dros yr atebion gyda chi. Felly yn gyntaf nhw'n edrych ar ongl A. Os dwi'n highlightio fan hyn, ni'n gallu gweld bydd yn creu rhyw fath o X, a ni'n gwybod bod rheol X yn dweud mae rhaid bod yr onglau'n hafal, felly A yw 120 gradd. Nawr roi fan hyn yn gyflym rheol X. Nesa nawr ni'n edrych ar ddarganfod B. Wel, fi nawr yn mynd i defnyddio gwerth A fan hyn i ddarganfod beth yw gwerth B. Ni'n gallu gweld bod e'n creu rhyw fath o Z, ac felly mae B yn mynd i fod yn hafal i A, felly B bydd 120, a ni'n gwybod hwn gan fod onglau eledol yn hafal, a hwn yw rheol Z. Nesa nawr, ni fynd ati ddarganfod gwerth C. Mae sawl ffordd gallwn ni fynd i wneud hwn, ond na i ddangos i chi fan hyn bod A a C yn mynd i ffurfio y siâp C fan hyn, ac felly dwi'n gwybod bod rhaid bod y cyfanswm A adio C yn mynd i fod yn hafal i 180 gradd. Ni'n gwybod mai A yw 120 gradd, ac felly ddarganfod C na i tynnu 120 i ffwrdd o 180 sy'n rhoi C yn hafal i 60 gradd. Gallwn ni hefyd wedi gwneud hwn gan fod onglau yr llinell syth yn hafal i 180 gradd, felly bydd B a C yn adio i roi 180 hefyd. Ni'n edrych nawr ar ongl Ych. Os dwi'n dechrau troi highlightio fan hyn, ni'n gallu gweld bod yn creu X fan hyn, a bydd hwn nawr yn golygu bod Ych yn mynd i fod yn hafal i 67, a ni'n gwybod hwn trwy ddefnyddio rheol X. Yn ola mae gyda ni D i ddarganfod. Wel, dwi jyst yn mynd i ddefnyddio rheol Z yn gyflym fan hyn, a ni'n gallu gweld bod D a 67 yn ffurfio Z, sy'n golygu bod rhaid bod D yn hafal i 67 gradd. A ni wedi wneud hwn trwy ddefnyddio rheol Z. Felly nawr ni wedi darganfod gwerth yr onglau A, B, C, Ch a D, gan ddefnyddio rheolau gwahanol ar gyfer onglau ar linellau paralel. Newn ni edrych nawr ar un enghraifft arall. Os hoffech chi roi cynnig ar hwn yn gyntaf, mae croeso chi stopio'r fideo nawr, meddwl am y rheolau sydd angen defnyddio, ac yna fynd ati i ateb y cwestiwn yma gyda fi nawr mewn munud. Felly newn ni ddechrau'n gyntaf trwy edrych ar ongl A. Wel, ni'n gallu gweld bod y 150 gradd yma a'r A yn gorwedd ar linell syth. Beth mae hwn yn golygu yw, mae rhaid bod cyfanswm A adio 150 gradd yn rhoi 180. Felly A bydd 180 tynnu 150 gradd sy'n mynd rhoi A yn hafal i 30 gradd. Felly dyma ni nawr wedi darganfod gwerth ar ongl A. A dwi'n mynd i roi hwn nawr fan hyn, lan fan hyn. Felly nesaf ni'n edrych ar sut i ddarganfod ongl B. Yn debyg iawn, mae B a 125 gradd ar linell syth. Felly ni'n gwybod nawr bod B adio 125 yn mynd i fod ar linell syth, felly mae'n adio rhoi 180 gradd. B yw 180 tynnu 125 sy'n gadael ni gyda B yn hafal i 55 gradd. Ac eto na ysgrifennu hwn i fyny fan hyn. Felly nawr mae'n rhaid i ni fynd ati i ddarganfod C. Ni wedi darganfod beth yw A, ni wedi darganfod beth yw B. Yn gyflym, na i highlighto beth sy'n cysylltu popeth fan hyn. Ni'n gallu gweld bod A a B ar ongl coll fan hyn, na i roi mae'r cwestiwn fan hyn, tu fewn triongl. Yna ni'n gallu gweld bod C yn mynd i fod gyferbyn yma'r cwestiwn yma. So cam cyntaf,
bydd defnyddio onglau mewn triongl i ddarganfod gwerth y marc cwestiwn yma, ac yna bydd rheol x yn dweud wrthyn ni beth yw gwerth c. Felly yn gyflym, wna I jyst swapo marc cwestiwn i fod yn x, a dwi'n gwybod nawr bod a adio b adio x yn hafel I 180 gradd, gan ei fod e mewn triongl. Ni'n gwybod mai a yw 30 a b yw 55, felly x adio 30 adio 55 yw 180 gradd, x adio 85 yw 180 gradd, felly x yw just 180 tynnu 85 sy'n gadael ni gyda x yn hafal I 95 gradd. Yna ni'n gwybod bod rhaid fod c yn hafal I x gan fod c ag x gyferbyn i'w gilydd, felly c yw just 95 gradd. A dyna ni nawr wedi darganfod beth yw gwerth c. So na I nodi hwn nawr fan hyn. Ac yn ymlaen nawr I edrych ar beth yw gwerth ch. Felly nesaf nawr ni'n mynd I fod yn edrych ar beth yw ch. Wel, dwi'n barod wedi gweithio mas beth yw a. A hwn yw'r reol mwyaf syml ni'n gallu defnyddio. Ni'n gallu gweld ei fod e'n mynd I creu x fan hyn. Ac felly mae hwn yn golygu bod ych yn mynd I fod yn hafal I a sef 30 gradd. A ni wedi gwneud hwn gan ddefnyddio rheol x. Felly na I roi hwn wedyn draw fan hyn. Ac felly yn ola nawr mae angen I ddarganfod beth yw dy. Wel, os ydw I nawr yn highlight o fan hyn yn gyflym, ni'n gallu gweld bod e'n creu z. A mae hwn yn golygu fod rhaid fod yr ongl ch a'r ongl dy yn hafal i'w gilydd. Ni wedi gweithio mas mai ch yw 30 gradd. Felly, mae rhaid bod dy hefyd yn hafal I 30 gradd. A ni wedi gwneud hwn gan ddefnyddio rheol z. Nawr mae'r un ongl yma ar ôl sef dd, a nawn ni wneud hwn yn gyflym nawr. Felly os ni'n edrych ar dd, os dydw i'n highlighto yr ongl 125 a'r llinell sy'n cysylltu hwn gyda dd, ni'n gallu gweld bydd e'n creu rhyw upside down f. Ac wedyn nawr ni'n gallu dweud bod dd yn mynd I fod yn hafal I 125 gradd gan ddefnyddio rheol f. A nawr ni wedi darganfod y 6 gwerth ar gyfer yr onglau coll yma gan ddefnyddio rheolau llinell syth, triongl ac yna rheolau llinellau paralel. Ac felly mae'n bwysig nawr bod ni'n meddwl sut ni'n gallu fynd ati I ddarganfod yr onglau yma, ac yn debygol iawn bydd fwy nag un rheol gwahanol ni'n gallu defnyddio I ddatrys gwerth yr onglau coll yma.